Illoqarfipput pinniartutit, avataani kisigalutit, alutornangaarputit aamma nunagaat tassa unganartutit. Allanik tamarmik ungagingaarpakkit, nunagakkimmik unganartutit. Allanik tamarmik kusanarneruvutit, nunagaat tassa unganartutit. Nunannguami maani sapaatip akunnerata siuliani aallakaatinneqartoq nangillugu sammissavarput Tasiilami takornariaqarneq, inuusuttuuneq, piniartuuneq eqqumiitsuliortarnerlu. Kulusuup mittarfianut pilluni takornariarpassuit naapitassaapput. Taakku ilaat Tasiilamut ingerlaqatigaagut. Tasiilami takornariat sumi tamaani naapitassaapput. Katersugaasiviup silataani takornariaq inuusuttoq Frankrigimaasoq naapillugu aperaarput sooq Tasiilaq takornariarfissatut qinersimaneraa. Because we didn't know what was the civilization in Greenland, so our guide tell us, Kalaallit Nunaanni atugartuususeq qanoq ittuusoq ilisimannginnatsigu, takornarianillu angallassisartup oqaluttuuppaatigut manna qanoq ittuunersoq innersuummatigullu maanngarpugut. Nunatsinniit tassa Frankrigimiit allaaneroqaaq. Aperigatsinni tusakkaminit tikitani allaanerunersoq ima akivoq. I didn't know how it could be, and it's the houses. Illoqarfik qanoq ittuusinnaaneranik tusarsimanngilanga. Illut allaaneroqaat nunataalu nuannersorujussuulluni. Apereqqipparput Tasiilaliaqqikkusussanersoq. I don't know. It's a good place, but I don't know if Akivoq nuna nuanneraluaqisoq maanngaqqikkumaarnerluni nalullugu. Anders Stenbakken Ammassallip Kommuniani takornariartitsisartut pisortaatut atorfeqarpoq. Ukiut arfineq-pingasut matuma siorna Arctic Team Challenge aallartisaaqataaffigaa. Aasaq manna unamminerit arfinilissaat Tasiilami ingerlanneqarpoq. Arctic Team Challenge naalisarlugu ATC takornariaqartitsinermut iluaqutaanissaa pilersaarutaasimavoq. Ja, absolut. Det er en måde at få en meget stor synlighed på, eller annonceværdi, kan man kalde det, som vi jo ikke Aap, ilaana. Taamaaliornikkut maluginiarneqarneq annertoorujussuuvoq aamma ussassaarutitut naleqartorujussuusutut oqaatigisinnaavarput. Taamaaliornissamummi uagut nammineq akissaqanngilagut. Taamaattumik aallaqqaataaniit pilersaarusiorsimavugut ukiut tamaasa isiginnaarusiakkut suliaqartassalluta sapinngisamillu amerlanerpaanik takuneqarsinnaanngorlugu. Taamaaliorutta Ammassalik takornariarfissatut pilerinarsassavarput. Maanna unamminerit arfinilissaat qaangiuttoq takornariaqarnikkut ineriartorsimaneranik takusaqarsinnaanerlutik. Og det er jo et spørgsmål, jeg får tit. Jeg vil sige, jeg kan ikke bevise, hvor mange flere turister, der er kommet på baggrund af ATC. Jeg kan til gengæld Apeqqut ataasiarnanga tusartarpara. Ima oqarusuppunga. ATC pissutigalugu takornariat amerlisimanersut uppernarsarsinnaanngilara. Kisitsisitigulli uppernarsaatissaqarpugut qanoq annertutigisumik ATC pillugu aallakaatitsisoqarsimanersoq. Annikitsunnguamik aallartippugut 2001-imi 15 minutsinik sivisussusilimmik ilanngutassiannguaq Timalørdagimi DR1-ip aallakaatitaani ilanngunneqarmat. Aallakaatitaq sivisunerpaamik akunnerup affaannik sivisussuseqarpoq 2005-imi TV-qarfinni 242-usunik aallakaatitassiaq takutinneqarmat. Taamaalilluta ATC-mut aningaasaliisut qanoq annertutigisumik aningaasaliinerat aallaavigalugu qanoq saqqummiutigissanersut ilikkarpagut. Aningaasaliissutigineqartut annertuppata aaqqissuussami ussassaarutigineqarnerat annertunerussaaq. Timersornermik aaqqissuussineq allanngorartoq ilikkagaqarfigeqaarput aallakaatitassiamilu qanoq ussassaaruteqarnikkut niuernermik tunisisinnaalluta ilikkarlutigu. Naak ATC aningaasatigut neriulluarnartoqaraluartoq pissutsit oqitsuinnaanngillat. Vi er der, vi synes, at Grønland er så kæmpestort et land, og destinationerne er så forskellige, at vi skal være meget individuelle, synes jeg. Vi skal have lov til at tegne en klar profil. Isumaqarpugut Kalaallit Nunaat nunarujussuusoq orninneqarsinnaasullu assigiinngitsorujussuusut. Taamaattumik immikkuullarittariaqarpugut. Saqqumilaarnitsinni Tunu erseqqissaatigisariaqarparput soorlu Kujataani taamaaliortut. Destination East Greenlandip nittartakkatigut quppernera annertuumik iliuuseqarfiginikuuarput, taamatuttaaq multimedia DVD-liorluta atuagaaraliornikuulluta assigisaanillu iliuuseqarsimalluta. Aallaqqaataaniit pilersaarusiornikuuvugut tuniniaaviit pingaarnerit sorliit iluatsinniassanerigut. Qallunaat imaluunniit Amerikamiut tuniniaavii. Maanga takornariartartut Islandikkoorlutik tikittarput. Taamaattumik takornariaqartitsiniarutta Islandimi tuniniaaviit aqqutigisariaqarpagut. Tamannali nunap sinnerani nalinginnaasuunngilaq, Kujataani ilaatigut taamaaliorput, sinnerili takornariat kitaanukartartut 80 procentingajaat Danmarkimiit tikittarput. Uagutsinnulli tikittartut nunanit allaneernerusarlutik. Taamaattumik piukkunnarnerutipparput ornitassatut piukkunnartuunissamut sapinngisamik ersarissumik nioqqutissanillu uagutsinnut naleqquttunik sananissarput. Takornariat ornitassaminnik toqqaalerunik qinigassaqartariaqarput. Tassani isumaqarpunga inuiaqatigiinni ilisimasat avatangiisinullu paasinninneq annertusarneqartariaqartoq, tassa maani takornariaqartitsinermi nammineernerulertariaqarpugut. Tobias Ignatiussen ulluinnarni piniartuullunilu takornarianik angallassisartuuvoq. Meeraallunili angutaata pisarpaa 14-inik ukioqalerpat atuarunnaassasoq. Taamani soorlu 70-ikkunni, 60-ikkunni, 70-ikkunni piniartuuneq nammiagilertinneq atuartimavoq. Taamaattumik alaalatta, attaavanga alaalamma alivarunaarpaanga, qalanngilingitila aataaleqqitarpaani ittoqarpoq aamma tanerni uppa qaamalimmarti, tiussinerpaamik qaamalik pingasut aataqqitilali artaanni. Taamaattumik uanga ajangasuuliittuinnakkannu alivartimanngilara annertuliilumi. Aamma 74-imi tamanna pisimavoq taamani uanga apersortitsisagaluarpunga kisianni piniartarpummiinnarpunga nalaattugu apersortitsinnaasimanngilara qaangiittoortuat tikikkama. Taamaattumik alaalerama oqarpoq uttoq 14-iliippiit natterpat alivaginnaassaagut. 14-iliigama aqikkaliorinaartippaanga. Taamanili Tobias Ignatiusseni piniartutut inuussutissarsiuteqalerpoq. Piniagassammi taava tungaatigut qanoq ippa? Piniagatsiminna attanngileqangaanngitsoq. Taamaattaaq soorlu mertertiininnut angatalingitsaartimanngilaq soorlu maskiina takkikaajuunnaat piilartimavarput. Piniarpit annertooq. Ingammik umiiveeqqaani skjortungeqqaarluni attisartimavoq. Piniagatsanit aertaaleqarnata. Alaalarputtu piniagatsanik malersivittuni nuugami iminna piniagatsanik ornartorsiuteqarnikuunngilaq. Ukiuni kingullerni eqqartorneqallattaalersoq tassaavoq silaannaap allanngoriartornera. Tamannami taava Tasiilap eqqaani qanoq maluginiarneqarpa? Malugingaatsiarparput taanna ukiinnartaqartuni ingammik soorlu torna fiaqami. Qamutsernerput atartarparput decembarimi maani ingammik. Kisianni taamanikkut fiaqami qamutserpitsaqartimanngilagut femimi. Alaasiaannartaa qamutsertimavunga maajimi nunakkut tikikkut qamutserpitsarinnginnattiliuna. Qamutsernerput decembarimi atartartarsimagaluartugut maajimi qamutserama alaasiaannartaa qamutseqqinnangali. Aatsaat apuseermi qamutsertarpugut. Turistilernittut. Tassa imaappoq maani Tasiilami Paluttumik tusaagaluarluta atorpianngillat. Soorunami aamma atorpianngillat. Aatsaat qimmeqangaatsiarnikut termilingaarmi atortuulisinnaavakka ilaalaliinninngi piniartut qimmeqalersimagaluarput pingasut. Qimmeqqortuni pingasunitsinni qimmeqalersimagaluarput. Tassa qimmit nuunniinnaanni. Qimmit alerpitsaanngitsunniinnaanngilaminni ilisimalugu oqartarama kiatsiartuinnartussat taava uppilersuortuli qimmili toqungartarsimavaat. Soorunami piniagassat tuaasigut ajornartorsiulinngilarput umiatsiaararsugatta, umiatsiaaqqakka ornittarparput piniagassagut. Taamaattoq guitarimi aartujanngilarsimagaluarpara soorlu miikkattaat, natsiit, ernilaarmata apuli ikiaani. Taamanili tikinngitsoortunik apinngitsuungaammat erniit marluk pilaavakka ernisimalit qilernaat nattaangasinnaanagit qilernali uppa ingiinnarsimattugut. Kiatsiartuinnassappat aarteqqulinngaluarpara taakkua miikkattaat nuugaartalernissaat. Kisianni annertuliluunniit malinngaanngilarput taamanikkut. Tuppiarsi piniartuunermi saniatigut takornarianik angallassisarpoq. 90-ikkut eqqartornerani Italiamiu maava tikittalersimavoq Robert Peroni. Taatumali taapiisimattua qanoq eqqarsarnertiga takornariaa taanganammi aatutsilerngalivaangitta. Tatanili isimmagut aaqqitsigileqqaarsimavarput una atsioqaligiinnitsinni pingaarnerpaartaalissimavarput. Aningaasat isertut tattiva guitarinnguulissanngilarput. Piniartut alerpissaqartitsiuttuinnartut nunatsinni aningaasani taakkua anginersaat aatsaat oqaannaraanni uppa 75 procentia taakkuaninnga eqqartulissapput aningaasat isertut. Taamaattumik taanna nuannaarnguliittuinnakkannut tamatta takilersinnaasimavarput aatsaat uttormut umiatsiaat qulit missaanni alerpissaqartittartugut uttut tamaasa taakkuattut aningaasanik soorunami naleqangaatsiarput. Nuannaarnguliittuinnakkannut taassuma tuaasigut tapertaqangaatsialersimavugut. Ittoqarpummiinnaanngitsut aamma Kulusumeeqarpoq, Tiileqilaarmeeqarpoq, Termiligaarmiittut angatasseqalilerpaaligut taakku. Ikioqatigiilluarpusi taama. Ikioqatigiilluarpugut. Ullumikkut taava piniartuuneq inuussutissarsiutigisinnaaviuk, ikiorteqanngikkaluarlutit allanik? Soorlu takornarianik aamma. Soorunami Ittoqarpummiigaanni ajornakusuungaatsiarput soorlu isertut eqqarsaatigigaanni aamma Termiligaaq aatsuktuaraanni inuussutissarsiutigisinnaagallarput kisianni akit imminnut appasitigilersimapput piimalaq pisiarineqarsinnaanali annertuliilluni. Piumassagaanili attani tapertaqattaagiaqartani. Anton, illit maani Tasiilami sulerivit? Pingaartarput matualersuaq qinnuleqarnikuugama aluarnani nuninngaannalernikuunera naammaginnartugu aatsaat qinniassagama. Kulusumminngaanniit Tasiilaq tikillugu qanoq ippa? Aajuna tuitsisimaannarpara kollegiaqqaarnikuugama aamma tamaani nunaqarmilaarnikuugama. Periarfissami inuusuttuulluni qanoq ippa? Uanga ringeqaanga, aluarniinni eqqarsaatigigaanni soorlu nipilersorneq uppalinni timersorneq eqqarsaatigigaanni ringeqaanga kisianni amigaaleqartaqaaq soorlu aluarnissamut uppalinni suumut aatsaarneqarnissamut ningaqarput. Siunissaq qanoq takorloorpiuk? Nipilersorneq soquliikkaajuaanga aamma timersorneq qimatissinnaanngilakka taama kisianni ukiukiitorninngaanniit inuusuttoqalik samminissaa soquliilaakkaajuarnikuuara. Taamaammat aamma inuusuttoqalini suuersaanissaa aamma piumakkaajuara. Maani inuusuttuuneq qanoq ippa? Aajuna. Kajuminnaqaaq. Manngileqqaarneq kajuminnarpoq. Inuusuttuaqqat aneertukkaajupput silami. Taava fritidsklubbimiittarpugut aamma. Qilikkiartarpugut kisianni qilinnertaarnikuugama aamma uanga anisaarnikuuara. Taava qilernaqartuni aamma piiarpissaqarpoq Reeperbahnemukartartuni, marlunngornermi. Taakani susarassi? Qilernaqartut soorlu ilinniartitarpaaligi qanoq kisiminngaanniit isittuarput qanoq peqortissavarput taakani piiarpissaqarpoq taakani. Kajuminnarpa? Aappikaali maani Tasiilami sulerisarpit? Aniikkaanngilara kisianni artaasinga weekendimi Alakkaalarpunga klubbeqarneq kisianni aamma inuusuttut aamma takkaajuk ilaat pitsaalerilerput, kalersortarput utuinnarnik ammanaarput, weekendiinnarmik ammalerpugut. Aamma klubbimerniartarput taava utuinnarnik aatsaat weekendikkut ammalerpugut. Kisianni hotelimiittut imerniartarput tamaasa ammalerpugut. Suna kissaatigiviuk? Toeriarnata Tunu. Iluamik inuusuttunik sammilassat soquliinnartut amertattiinissaat. Iluatsitsilluarisi. Qujan. Ukummi Tunumi pilersortartut ullut peqqiffik qanoq pissavarput aamma taakku unittoornikuupput. Una ullut peqqiffik. Tamaani peqalaarutissaqinnga. Tassami ila silarluttoqattaarnera silaajoqqaqattaarnera. Tasiilami inuusuttut susassaqartinniarlugit inuusuttoqataasut assigiinngitsunik pilersaarusiorput. Suli piviusunngortitsiniarlutik pilersaarusiortut alakkarpagut. Suliniuteqarpugut pissutigalugu inuusuttuaqqat inuusuttullu maani Tunumi ajornartorsiutillit amerlanermut. Tassa imaappoq imigassaq atorneqarpallaarnerani. Tassa qaaminnaasimatillugu tallimanngornikkut silami takusarparput bankieqqaani. Soorlu inuusuttuaqqat imertut. Taava tamakku tiormigalugit suliniuteqarpugut tammaarsimaartitsineq. Taava inuusuttuaqqat inuusuttullu peqatigiiffianni. Tassa Nunafonimut qinnuteqarniarpugut. Taava maanna tamanna suliaq ingerlavoq kisianni peqatigiiffik taanna unitseqqaalaariarlugu tammaarsimaaqatigiinneq maannakkut ingerlapparput. Taava tammaarsimaaqatigiinneq naammassippat taanna peqatigiiffik ingerlateqqissavarput. Tassa anguniagaqarpusi aamma meeqqat imaluunniit inuusuttuaqqallu inuusuttullu sumiiffissaannik pilersitsiniarlusi. Taanna sumunnga atussamaarissi? Taanna atussavarput inuusuttuaqqat inuusuttullu ornittagassaanik. Taava taassuma iluani peqatigiiffiup iluani illup iluani oqaloqatigiit tassa aliikkusersuisarluta, guitarerluta, assigiinngitsunik. Ajornartorsiutit annittarlugit. Taava soorlu taamanna atorpissavarput. Maannakkut inuusuttut inuusuttuaqqallu suut periarfissarivai? Periarfissatuarput pingasuinnaapput. Qamani periarfissaqarpugut, billiardertarpugut, taava qitittarpugut. Katersortarfimmi qitittarpugut, taava pingajussaatut netcafé soorlu kikkulluunniit ornittagassaat internetteriartoqarsinnaavoq spilli arlaat. Suut aamma inuusuttuaqqanik apersuillattaasarsimavusi amigaatit suunersut, suut kajuppat amigaatigineqarput? Tassa amigaatit makkuuneruppu soorlu svømmehalli. Svømmehalliisinnaavoq. Taava klubbimi, tassa fritidsklubbimi, soorlu immaqa computereqarsinnaagaluarpoq spilli. Pinnguatit amerlanerusinnaagaluarput. Sponsorilerpoq. Tassami taakku alla. Inuusuttut peqatigiiffimmi ingerlatsisut assigiinngitsunik sammisassaqartitsiniarnerminni aaqqissuussaq ulloq peqqiffik ima nassuiaatigaat. Tassa ulloq peqqiffik ima taasariaqarpoq, tassami imigassaq alaqqaalaarlugu tassa imaluunniit imigassaq alaqqaalaarlugu taava arpatsitsilluni unammilluni maani illoqarfitsinni iluani taava præmieqartilaarlugit taamanna. Kundi Ignatiussen siornatigut piniartuuvoq. Maanna sanalunnermik inuussutissarsiuteqarpoq. 97-imi aallartippara nunakkaatiani aaqqissuuppara. Taava kisianni 98, 99 sanaamaalerpara kattamikkuani. Sooruna aallartitsitit? Soorunami piniartuunikuuara, piniartuuttua isertilagittarnermi ilaqulaartartua, isertilagippallaartua, taava tattoo isertalertua, piganittaqaartua, aqqusaartartua, aningaasarsilaattua sinne aamma aallartippara. Aningaasarsiutigilluartarpiuk? Ja, ilaanni ajornarpoq. Sukissaartaartumik aamma ila iivinnaani suitsiilipaama, mersortarpugut marlunngornermi, sisamanngornermi misilerpugut. Utsiilitaruga Kulusumuttu eqqittarpaat. Takornariaqartannguatsiaqaaq aamma isertartut. Ja, isertaqaaq uttormut. Ila nulukkaartarpugut. Ila nereqarpiarneqarpugut uttormut. Kisianni apeqqulaalarpoq aamma tigeqqasimalit qatsit. Suna imaat suliarissallugu kajungerinerusarpiuk? Ujammequjugut, nuliakaanni pinnersaalequjugut, aamma tiingitammi ilalertaliakkat piimaneqartamaasa aqqutigitarput. Sapanngeertalikkaajugakka aamma. Nammineq aamma tassa nasarpatsit. Ja, aatsaat ukua 10 minutsit. Atortussatit sumi pissarsiarisarpigit? 70-imut imaattoq piniartarpakka sammiat, taava pilaaliatsakka, ain højt niveau Danmarkimi aamma. Immaqa siaartigaqujugut ila Sverigemi. Atsigiinnaat piniarpilarput iluutsit naalakatsalugu piniartarpakka. Makkummi tuugaat assigisaallu sumi pissarsiarisarpit? Iivinnarni, iivinnaat tunnialerput ilaanni. Taama KNI-mi pilersuiffaartarpoq, iluatsiaasuit. Taava iivinnaat aamma tunniakkaikkaajupput, ingattanik mannginnermi, Kangerlussuarminngaanniit qavungaanniit tileqqaajaraangamik kikkaruunni tunnialerput. Apeqqulaarpoq qanoq akilersinnaaraa. Suli maanna piniartannguatsiarputit? Ja. Taakku aamma nammineq pisaatit immaqa saarngi assigisaallu atortarpigit? Ja, atortuartaraakka, soorlu aamma suumiilerni sinnerlugit pilaaraangassi, aamma atortuaqaraangassi. Tallimanngorneq aggustusip aqqarngani unnukkiartulersoq illoqarfik taama inoqaraluanngilaq. Ila soormitaava? Sunaaffami Tasiilarmiut ATA Sisimiuni isikkamik arsartut KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatikkaat. Unamminermi ajugaasut ajugaaniutivittussaammata nunaqqataasut nipaarutivillutik isiginnaartut iserfigaagut. Unamminerup affaata aappaani Nagdlunguaq Ilulissaneersoq målinik marlunnik siuaqqavoq. Ila soorluuna illersuisut nipaarutivissimasut. ATA isertitsiinnaqaaq. Nunaqqataasut qiimaallapput neriuuteqalerlutillu nunaqqatitik ingerlaqqissasut. Unamminerup naammassiartornerani isiginnaartut ila pissangatsikkiartorput. Unammisut naammassiartulersullu toqqaannartumik aallakaatitsineq kipisoorpoq. ATA ajugaaniutivinnissamut ingerlaqqinngilaq. Aqagu qaammat innuttaasut piterarnissamik ilimasuttut ila pissanganaallak. Piteraq sakkortusoq tusaamajuarlugu misigerusunnaraluartoq misiginagulu Tasiilaq qimapparput. Allani Qujanarujussuaq.